Okay, say bye-bye na. Okay, bye-bye. Go, go with tatay. Go na. Tatay, tawagin mo. Hindi, mamaya. Saglitan lang sila dyan. Pag masyadong mainit, pusa na lang. Strip nyo sa pool. Jada. Go, Jada. Go. Your shoe. Let your shoes. Ay. Han. Huwag ka tatabili. Step. Use your shovel. Yes, get it. Oh, there. What's that? Yay. Got it. Come on, let's go. Let's swim na. Let's swim. Asan yung mga fish? Ay, ang linaw. Jada! Jada! Ba yan? Hindi ko alam kung saan. Kung makita. Hindi ko makita. Ayun, ayun. Oh, nakita ka na. Ayun. Aray ko. Ouch!
fish daw. Akala mo naman. Where's the fish? Baka malalim masyado sa Lalim na kahit saan. So, come on, Judah. Stand up here. Can you jump? game. Okay. Ready to jump? Jump. Jump. 1, 2. Yay! Go ate doon. Yeah. Magsha-shovel pa yan. You have 1 hour lang. Magpa-quarter to 10 na eh. Tagal pa. Ate na. Shower muna ha. Shower muna ate ha. Dapat ko lang yung mga gamit dito. Walang tao. Oh yes. Dito tayo sa ano. Come here, bata. Jada. Come. Han.
Jada. Smile. Happy face. Happy face. Jada, happy face. One more. 1, 2. Happy face. Look at the camera. 1, 2, 3. Say cheese. Come on, one more. 1, 2, 3, cheese. Okay. Let's go. Bye, Jada. Nagtaka siya. Wala na kuya. 3.
Jada! Tiger, Jada, look. Adaro! Oh, Isa po yun. Yeah. Aman. Jada, look oh. Please sit down. Oh, they're all Nice. down. Up. Say hello. Ate, wait mo kami. Kakainin ka dyan. Yeah. Yeah. Ate! What's that? Ito, eagle. Ano ba ito? Ay, hindi. Matiya, wait lang. Look oh, Jada oh. Bunny, where are you? Ang lamig naman dito. Jada, ate, atiya. Look oh. Atiya. Wow, ostrich, Jada. Jada, look oh. Jada, atiya. Hi. Oh my God, Han, huwag mo lapit masyado. Huwag mo lapit. Atiya. Diyos ko, Lord. Ayun. Mabuti. What's that, oh? Ito si ate, oh. Magmadali talaga. Feed me here, just. Oh, what's that, Jada? Patia! Iyo, Atia. Hello. Atia. Please. Oh, ka. Bye-bye. Atia, wait lang. Atia. Ako. Galit yung ano. Shh. Atia, liga. Oh my God, Jada, loko.
Ate Iya, look oh. Ay, sabi. Oh, shucks. Lagot tayo. Ate Iya. Ingay niyo daw kasi. Mas ano, mas closer, Han. Ay, Gorilla. Han, dito mas closer. Ay, Gorilla. Han. Here, Jada, oh. Look, oh. Wow, ano yan? Oh, look, Jada, oh, donkey. It's a donkey. It's a big donkey. Ate Iya, wait lang. Ate Iya, wait lang. Wait. It's so small. Iya. Yeah. Ha? Oh, dala-dalawa. Han, kontrolin mo. Ay, Diyos ko, Lord. Want to see a snake, Jada? Oh, shit. Ate Iya. Oh, ikaw dyan. Tia, Tia. Ate Iya. Diyos ko. Turtle. Nandiyan sa gilid. Hello. Bakit parang... Magdadaw na. Butterflies. Ha? Butterfly dito. What? Ah, dyan.
Whoa. It's a dinosaur. It's a What? it's a rhino. What's that? That's a rhino. What's that, Jada? What? Nasaan siya? Albino ba sila or white tiger? Dito, nandun ako sa taas. Dito. Ano sila? Ano siya? Ano siya? Whoa. So big, Jada. Yeah, Jack. Jump.
crocodile. You want to see a crocodile? Dito tayo sa ating crocodile. Dito tayo. Hindi siya. Airs. Bubbles. Whoa, Jada. Oh, there, oh, crocodile. Tiger, crocodile. Jada, look up. Picnic siya. Wow, Jada, look up, crocodile. Jada, look out, Jada. Jada, look up, tatayo. Oh. Go, Jada. Ganda na po dito. Ay na, dami na. Ay, naku. Ah, yay! Nakuha na. No more. Ang dami. Ang dami nila. Pinabalikan ng bubbles eh. Hello. Kaya nga eh. Sige, pabidyan ka rin, pabidyan.